Sokak kedisi gecenin sırları. Ben bir sokak kedisiyim. Gündüzleri güneşin altında uyurum, huzur buluyorum. Ama gece olunca hayatım değişiyor. Şehir aydınlanıyor, insanlar da dışarı çıkıyor. Sokaklarda geziniyorum, arkadaşlarımla buluşuyorum. Pencereden bakan çocuklarla oyun oynuyoruz. Sıcak bir arabada uyumak harika. Bazen bir şeyler buluyorum. Atılmış yemek artıkları, lezzetli özel yemekler. Bir kedi için bu hayat zor ama benim için özgürlük. Yıldızların altında serin rüzgarı hissediyorum. Gece keşfetmek için bir fırsat.